Matuak layang sanak. Sekian ribu lah sanak. Layang ko sanak. Semoga selamat sampai tujuan lah. Yeah, bitch, you got me fucked up. I don't know what's up. Pour that shit in my cup. We bout to turn up. Crank this shit up so loud. Sounds like we're sold out. In front of a whole crowd. We lose control now. Y'all take this shit too personally. Everybody got a different version of me. Everybody gotta be learning from me. Everybody wanna be working with me. And I feel like there's uncertainty and urgency to find out what you wanna be. But honestly, we change our minds constantly. So stop and breathe to find out who you wanna be. Subscribe je bawah nah. Like, komen bawah. Like, comment, subscribe. Oh, taruih ilia. Wah, assalamualaikum sanak. Jadi, layang wak lah siap ciek sanak. Ko sadang proses matok sanak. Panjang 4 meter 80. 4 meter 80 panjang sanak. Yang ka dibaok tandiang ko. Ah, ko hampir siap lo lai sanak ah. Sadang malakek taji ah. Ah, yang ketek ko sanak ah, yang siap patang sanak. Ah, tingga yang ko lai sanak ah. Ah, ko alun pasang taji lai sanak. Sanak, sabalum awak lanjut, jan lupo sanak subscribe channel awak sanak, untuk mandukung awak, supayo awak taruih samangat untuk buek video-video untuk menghibur sanak. Inilah sanak, awak pasang plastik dulu sanak. Eh, plastik, karateh sanak. Hampir siap lah yang diatok sanak ah. Ah, yang ciek lai ko, yang gadang lah siap. Fill me up with your smile. Now the sunshine brings the light. Fill me up with a flame. I will let you in this game. Take me up when I'm down. 'Cause with you I'm safe and sound. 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 Ah, iko bantuak layang sanak, kalau tagak sanak. Tapi tinggi rumah lah sanak. Ah, kini ko awak ka mates layang dulu sanak, sabalum dibaok ka arena sanak. Ah, bara banyak layang ka dibaok ko sanak. Hanyo ado ampek mah. Antah tigo dibaok, antah caliak beko bantuak sanak. Ah, ko sanak, awak ka mambaok layang ko sanak, ka dites tu. Sabalum baok ka arena sanak. Payah bawa-bawa, nah, samuanyo baok layang enggak doh. Ko bantuak layang sanak. Ko awak lagi manunggu urang baok banang sanak, untuak mates layang ko. Sabalum tu jan lupo sanak, sanak yang alun subscribe, di-subscribe dulu sanak. Untuak yang lah subscribe, tarimo kasih banyak sanak. Oke, antaro juo lah sanak. Jadi urang ko, budak ko mulai marantang banang sanak. Ah, rakik se maleh layang sanak. Salah layang pere ko agak murah nyo saketek daripado layang enggak sanak. Baduo lo manjual, Bang. Liek patang, liang anu, liang jo rumah. Liang jauah jo ni doh. Jauah katel ko, panjang mana kadang. Baduo lo anjuangan layang ko sanak. Dek gadang bana. Bantuak ko layang paliang gadang yang ikuik lomba di Guguak ko sanak. Salamo awak pai mancaliak urang lomba layang situ, alun ado yang sagadang ko nampak dek awak lai. Antah kok takicuah awak sanak. Ndak tahu sanak. Ah, ko ka dibaleh lai sanak. Weh, ni sanak. Weh, mantap naiak untuak sanak. Weh, mangudara ajo preman hobi sanak. Ah, ko Bang Adnus yang mambaleh sanak. Charlie bana. Mampun mode preman ko galarna dah. Sedang, sedang kita. Ko layang sanak, andai hari angin lah sanak. Ndak nampak tu, Bang, ah. Silau, ah. Ah, ko layang sanak. Ndak nampak gara-gara matahari tu. Eh, monye. Ingin ada, ingin tasok dah. Ingin tasok dah. Ini dia stek sanak, di setel-setel ko sanak. Sabalum barangkek. Lah tu kan, lalu ko udah tinggi lai. Ini suai nak. Oh. Sini naik, layang. PH mah. PH dia celeh. Kita. Ah, lah sanak. Layang gadang lah siap kita sanak. Awak rapian merek jalan ketek sanak. Wah, turunan ni sanak, sekedar mati segini yo. Dilakekan merek layang ketek sanak. Ah, tu barangkek kito ka tampek arena sanak. Untuak madu layang pereh sanak. Ah, layang lah berhasil landing dengan selamat sanak. Ah, wakian merek layang ketek lai sanak. Jadi, awak ka barangkek ka arena lai sanak. Ah, ko uda-uda lai siap-siap sanak. Ko layang ko agak payah ambo ko sanak. Lebar, lebar dari jalan ah. Duo layang jadi duo sanak. Ah, tu ciek yang ketek sanak. Duo lai ndak mungkin tu sanak. Yang enggak kaduo jadi gitu. Kunci apa? Tu, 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 tu. Honda. Ndak, kunci Honda Bang Ad. Ah, ko sanak lah dibawa Bang Ad. Bawa amput lah yang ko sanak. Semoga selamat sampai tujuan ko. Ah. Nah, yang ketek sanak. Jangan lupa subscribe. Subscribe. Subscribe.